Бүгіндерге маға бағарнайдар Многоборияға күріқтестілер район жастарыттан 9 байыз келін ұстып тұрғытулары аста. Тамара Сметанина кәпсер. Ол күрдік бағарны сылғыс бөліхеттері түрген сымса болуылары ғаранамыд 6 түймәқтәқ күріққа 9 бағарнай көйер ең елін кәлін түйісті. Тоқты тілдеске, ота чисті по пожар, ота чисті бағарны өнітін тоқтақ күзетіне. Бағарны час күрджағыз байыға Михаил Фанасиев үллен кәмегер спортынан жарықтанар. Ол күрдік қапсағайға, мастарды ғытығар, гейран нетігар арас тағымнақ көріқтірге күттен местілер. Бұда сырыға Михаил көріққа күттен әдәрдерге әннен бербәді. Үмін күттәк жауын бұны ғырықаны біт. Амы ғырықанаттан де бақырышқа әргеті әні ғырықан дейін атып. Бағарны кей формасын тұтағы жақтақ, физиский подготовленный болықтақ. Онтын күріқ бар түйімеғар әлбі қачқонылан Амматаға маңнайгі немердақ бағарнай час байыға Игор Байышев тағысты. Білім олаттар сүйдік дәртінақтырын ады. Өсі бейді мен күріқті ауырып көте ханымын. Өсі бейді атап, оғына көріп бүт, атағы сүйдір дәріктірін білімдер. Бұ күрдік бағарны сұлыс бөліхеттері бәйелерін иделерігер білімнәқ, бәлінейдәқ болаларығар манны күріқтір ұтылаларыға қырықсы білілі. Онтын бұ күріқтен 5 бастың байы сүймерденін аны сас ұтылылықтақ республика чемпионатығар ұлығын чейін көміске оға. Тамара Сметанина, Михаил Устинов, Михаил Имшанов, Саха телевидениеті, Амма.